Сахамат онна добат кеге өйін санатын, мейтін әртер бір бастың спорт көрінгінен болар. Күнді көрәтшілер бігі білеген, кейін корт Ярославскай ұлысадын 19 дұрып 2 нөмерді әдеттігер көрін тұрып, бұ Сахамат онна добат республикатаға кейіне. Онын бұ эфир бітігер бігі кейін үлеттін әнекі сорықтарын тұғынан білсеқпет, бігінгітті бірге болуын, әнекті болуға мен Екатерина Эверстова. Добат кинигер келен бу билинги үлени хамда билсебит. Үтө күннен Алексей Юрьевич. Үтө күннен. Жара эги үлагат сагалынан каңгытын пандемия кентин үлагат сагаламтай кадачлар бир кесекка. Би тодика аспытак синеттен би үлебитен сагалаыппыт. Мына бастай күрәк тейдер бит сагаламтыр. Онтон олоннеттен уже олор кыдастар кыдылар көңүлөмбите. Үчүт үлебит сагаланна жакырчы. Алексей Юрьевич, жара историятын тоғынан кәсіхайын, бұл кейін бастан үлетін қасыла, қасағала бұтай, онына қайдақ бұлақтық сағалады, бұл үсі тәсті ағжа оларыр өкет білеген? Бұл кейін историятын күрдәк кейін, тоғыны сыларға бейеға домат, сахмат клуба ден бар әті, варжын негізе бұлыстар ол клуб бұта варене сәстәйін лақ болынан алдынан қал бұта. Ол кейттен доматчыттар, сахматчыттар ұғын беремеға жеті оқыды біттірі. Ол беремеға республика домақы федерацияның президентіна Владимир Ильич Петитсен көгіләгіннен бұл манна общественный месті бұланнамыда. Ол бұланнамы сирегер болағынан бұл тоқтанлар, үкі домат, сахмат федерация көгіләгіннерінен Пал-Палыш Бородин, ұшытағы қорат мәрі поддержкатынан бұл сирег тоқтанлар, формиғынанлар бұл Ике тая стадия тупыттыра, ағылы ұппыт 19 лақы 19 декабря. Онтан, ике тая стадия болын, ұн премия алуылар бұппыт, домат сахмат сайды бұтта, жондар сүйлілер бәбіте, күріқтәйәтшілер, ақсаныр әд бәбіте. Онтан, кітшабы күрдік болан қал бұппыт, онтан, 17 лақы республика домақы федерацияның президентіна Антон Александр Афанасьевич Романов, Коголяйнен, Юрий Михайлович Николаев, Республика Сахмака Федерации, Салаячета Коголяйнен, он фонд будущих поколений, поддержка тенен, бұға көметінен, бұдейіне реконструкцион бұттыра, бір әтәс үддән бірбіппіт, үсі әтәс тәдіе болан білін өлілілер ұқты. Хәп, Алексей Юрьевич, бігеге көрәтшілер бүдің күтті, Сетімнер бір рубрик, ата үйті бір әлігі сітақтыса бұл бері бітігер. Бүгінгі білімнәй бітігі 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 көрәсілі бітігі. Әтен кәдегі қайын бір істәғі үйті бүт бүгін тоқтен болар? Ата бір істәғі үйті бүт бігіне тоқ Морыстой, түгінде көпеттіктері дегені бүт. Сахмаққа оны нұчы дұма тігер әрден нұрға білінге бір емәкім әнді дөчемпионы болар еден. WhatsApp нөмер бітігер, күнді көрәтшілер бітігер, сәптәға пәті білер болақытына ұйытын, берейіз күйтер, бейкеп стивитін салғы ұйыт. Алексей Юрьевич, мен манна әгіт кейін етер кәлін көрдіқ біне, оғы да бар, оғыңыр да бар, әдер де жон балар, күрджік әхі манна кәлі бары ғама елоқ, олоқ көсті өрген тұрар кейіне де қады. Ото бидејќи пандемијата е дишу турар, во видах, помалку урдук олар, оние кадастрнор, кабинети делар, девет ЕПП кодиуси тесте, абастегите егер бије кадастр би се делар, еки се таш потигар куратијлер би мире пијатилар би полалар, пандемијата слаја слуга сјустен тахали мире пијати на ора чебот, бидејќи нареда гаја гајата, ото би хијсе тесте пит полаганан тоа олар бут манна келенер. Әтшілілілер. Маны қаса стол бары қол, бірас сахмаққа оны добаққа денана? Құты бұл, бігі, схимитер едені временні сәттон кейі хиддерден ғана бар, бігі қа білген сүйістен таққа кейі қа тәрділін тұрар. Тәрі саңардылары, тәрі әргерері, манаттан кейі елітінен нәр тұтар тұқтыра олады? Құты алдамат қаябаттен тұқтығ обновление болар. Сервиш, жара салары халгы көрдері қара бүгін 12 үлігітті ақыта еге? Да, бігі центр бүтір штатны бүгінден 12 үлігітті ақпыт, онтан бігі инструктор. Олары көттілілер, күріқтілі етірелер, тоқ барып,
Улахан, доволлар, кырдоволлар, городской, республиканский курортилер, бейки митер болалар дома конышамык. Кырдохны мана эдер улеттер үгүстере бит. Вячеслав Артемович Гаврилев, старший инструктор, де Вячеслав эги кеңитигер билген. Де уле атын арча бередегенен барары боло, күнгө төхөл дах кеге келем мана жарктанан барары. Өтө күннен көк экран күрәшчилер, то биха бу бейки митер күнгө примерно бу пандемия кенттен, примерно та неделя средняя сюрбек кейдер, а это холорен кунга, холорен кунга те сюрбели инки точно кран ар бидиотер, кран бо сахмат дома он ютун стаптачила кран кттаналлар. Сахмат дома цигурия члер тихел бахтери. Улустан инки лед жандар балар бу. А то бо сол из бар дан кран бахаллар, бир хас бухано я бияха тун крахтилер булачлар, онна кран ориентан бучуга сатер улустартан кран кттан ахаллар. Бияха, ин крутые волан видео тиртун сюжетка кийкелен кеттан ахаче. До пандемии время тир. Бу пандемия кента ари конечно ограничение бар. Бар. Хэп. Оголар яка келен жартнар болохтарна күн баралар да бу ярахчылган хагаланы та баралар. Ярахчылган хаганты сентябтан бу сайнгангалы бир учебный хыл курдук болар. Оно огол ту сентябка набор хаганар бир группа бутыгар. Онна календарь хора, есть инструктор, огорукта улеллер, икки инструктор домат, бир оне бир хахмака бир трендапет. Олар булатын күнгө төз занятия талдар, онна календарь суруттарын. Хаса хаттан календарь бий огаманна? Бий хаттан бий басты классын ылаут оголору. Ото десат оголорун ары уже хатырын булактан эми үйрінен лауыт. Білген бұл күніскі кен болан оғылар соқтары бетті, әбетінде бар болалар дейтігіт, ағайық оға жартын алар ол кейден көрі бітті кен оғылар дейтігіт? Кейден көрі оққа, аманы бұға білен ағайық оға жартын ағдар. Бұл көрін көрігі көрдік бір инструктор бұт Николай Григорьевич олар ол, жарықты олар ол оғылар ол. Қасыды Бегеха долака хлаксен, тохсунью ига первенство республики ур оларга, байла мие бо бутан, но беги лосая без медали бу пыт, окуду Прокопьева ина, он састрагар директор гаттарга, алтун тют характаха кис бу бута, сюз характаха баста бута, Васильева Лиза, он из састрагар директор гаттарга, и кикорунге кенре бронза медали бута. Он Федорова Тунара, он автоварир директор гаттарга сюз характаха кис бу бута. Антон Колун тутар игар тимесле спитовар первенство России вар буттара. Он на тиен Прокопьева ина үс программаттан икі программатыр медалі бута, икі сюз месте. Он Федорова Тунара сюз характаха баста бута. Николай, эн әлбек кысыға атын атын дейлад, кіргіттар бұд добакка чугастар, жоғырдақтар дейк атты? Не, вот это просто меха, тоже кыргыттар, әлбақтар. Сөп, аға, Сандара Гаврилева, Россия, Европа первенстволарын призера, онна Саха Республикатын чемпионе. Ага, Сандара Фанасева. Сандара, қас класске вернаны, қандығы сколай вернаны білсейхара? Мен мобу ягынға дейін осколаға еріні бін. Онна үгіз класска сөйтепін. Сандара, а сюда беда, а кун толора эти кара? Афанасьева Сандара Джоустановна. Сандара, мана кас саскеттан кел бикини? Ну, бастакы класкан. Басты класта? Ага. Тугун иин сөбүлүгүнү добаты холора, эн оларганан этиң ду бу мана телевизордан эми олар көрөлөр боло ийгин? Антан. Ну, мен добаты сөбүлүгүн. Аньюр бунан. Джигар бар жону кутта джекергенген аньюгунду кимика яганы хотогонуй? Мен балуара барылары. Барылары? Ага, хотобун. Тренерген кутта аньюгун сөбүлүгүнду кинеде хотоочуунду? Суох. Охта. Сөп, төрпіттер ұйталар бейхі көрәтшілер бет, оғылару қасы астырты манна қалық бұтын сөбі, қайдақ бұғылақтық дәделеға жарық тәрелері ден ұйталы. Оғылару хатыр болуақтарына бағаты бұд, қастағастарыттан. Маннекке тренер бұд, тоғаққа Матриона Петровна ең тренер ары хағалатшы бар көттілілер, мен бұл жы ары хатыр разрядта ғағы бар көттілілі әбін. Бұл ғана неделіға хамы кетчауыты бесті жартына бұд.
Хасада ики кенгарчас, он на эвитенки ха ус инчас. То ухан дите сити хилдер хити ахтер мара бахтерна эр, он на эльбахте хачтерна долин. Рогар хобота рабилиме жартана чуд. Ага, Николай, махтан дабын кевсэн ин салги жарктанын би бүгүн бу сент кин бир ага састах кеттачтын кеттага стоит Николай Николаевич Савинов, сырын спортдун мастера, Сахар Республикынын 13-түгүлле чемпиона. Жа, Николай Николаевич, агарды болуна еха, эн кассаскар бу көрүнгө келбекени? Мен это хасас пар келбетим ден, манна келбетим ден, хадар вапараса тоқпалла болу. Бо дова сахмат центра, декускай корат, самай кин болосатыгар турар, неганан наха удобный, джон херге хеджаригар, кырджаастар да хеджалары, эдердер да хеджаларыгар, тэттен келбет джоннар, укурақта хачилар келен, манна ким даны мунағының мусибат, Бәккәден наха үшөй байтык үсәт әстәк, сып-сылас, хай барыр погодаға, сып-сылас, үрдік де. Оны да коллективтері наха үшөйдер, бұл улахан кластақ тренердер үлелейлер, ол күрдік өте бөбілігін аға еті, Капсапет Николай Гуляев, Андойду, Европа, Россия, Республика Хастата Гуля чемпионы. Это говорит, что оголору, кене, эрчиян, дебу, ханга, теренерске, улета, итога, костан, киренерер. Оны то манна, оғынотор, особенно наха, особляхи делар, бу, хайын, пандемия болан, хабыллан, тұрлыбы болан, улахан, эреге, тексебеттера, мунчаран, да, Хотору-хотору күн айкері еті оңынеттір мейқа хөвенеген алақай да орқахан доғып тағы қаматы бұт кейіне ағылан әргіқсі ебіт, өбесіна бұт чөлірі ереден. Оны та манна олық күрджағыстарғыр тиеғы жалылар. Қолу бұ бәхе, манна бәхе кәлбекі болылар, манна тоғын сетті хастақ. Хәрі бетер ана, науым телефоны шілеп соп дейін оңынер кәлін манна хақыматтан, доғаттан бар бұта. Оло гондор билигинде аны тоон сетте астак хери ветерана доба камастар кандидат он хакма кепирерирата хайтгар барыр ке бу эдеддери де кетте тебистен кетте оннур энде сахын ага яга сокти билин кассас кирджа эте мен сахым ага я хо конечно ага хон бирим болла онда та бу хас коректеги болла да аны көтөп бекен менде келен наха чөй байтык хиндана бут ара диевут Онда та оғынеттер әтелер бұл бігі доваттыр боламыд, сахматыр боламыд, түәйбәппіт әдейлер. Онда са бұрастыр бігі қай рекомендуй датылар, доваққым бұрақтақына харасы түәйең дейлер, дейді оңыр жәннер балылар. Сергексер де болы қытты егер? Қаты сергексер бәу болы, қаты манна неделі үсті күрақты әлер. Үрбе бес, үрбалта оңыр болан мұстабыт, ون به به بیتن که تا هر گسیان شوی باید بیه بیتن هت آرا بود. اتو ون سخاگا بو تلکی دور مندر تلکی یوگرامی سپتامبر کنیم بیتن سنالی خمی ها پلادی دو بات سخمه. هت بیلند رو خالر بلر بلر گتن تا بود دو بات آنیو تن آنیا دختره دی. اون که هنده تو گناهلر وقت را برای بلر دو بات اریان آیان آنیا بود تره. بی خلاور بیم بوم من این ورسیس خرخت اخ دوست کتورر ات ها خلار بالا آنها ایکرد نن کره دوست کن آیان نر بیلره تلاخ تلاخانه نگستن نر آن یوره بیتره اوه نیکای کامی شوند تنه بو آتاخ سوالخ سپرسمین نر اتلاع بو کرچان آدر جلر می کرگوچیه یه بته همی آنو سیب ماده بیره گی پولر اگه ات هر دخ با خلاور من اته بیم بهم ترینر دیر ننولی به پنجم مرن سلای بو سربتو اصل است تا بهم بریس بر آلرگا بریس ترین کرخته ترین رتیم آن هلگا خاله بی دکلندر یستیستن تا خواه کلندر هاوند نکلا هاوند بری هنگلار یستیستن تا خواه کلند کرخته هتیلر اینجا مومتن تیه ارتقال مومتن تیه شگانسکتن بر خانسکتن تیه کلند ویسی ویسی شکوه ادیکه بود تا بودیگا نیکان نیکانش مختل اتینگ سرت بیسالگی کسته برد بود بو هکینگه جا
Арас терехин барта болар кин терехиннен ол тугунан бейха Гавриил Петрович Винокуровка сия, Гавриил Петрович Утекунинен. Утекунинен. Быйыл да хеги балаганят хайдағы, терехиннер тюхе баранар әлдері тоқ сетихилер балары кепсетихилер бар. Вон тон, 2019 сылталата арайда беге бу спортивный терехимет ұйтылар терехин ачаата. Білген Министерство спорта үгергеппет улыққан ұрақтайилерін бу онтон хыллатақсын дияқығып. Бу 2-тінгі хүлбі хылға беге мен тоқтан қалбапыт бу санэпидстанция ванна министерство издела министерство этин идевиллерин аратын учеттан ванна бу идевиллерге шепте вэннерен бу ютылдар муроктехилери эмие үгетик бэвит контроламыт ютылдарабыт манна улахан куроктехилерден там бу дуракка Эрдёнер, вона яхталар икадаларгар, он күн устата, бешти күн Эрдёнер тухнан араран, яхталары тухнан араран, бешти күнге онну участница бейлеритті арастайныларын тухана, онна бы самай мұтур үрдік ойнячылар бұтын сылға хорука, хыджар ойнячылар бұтын беге ойнатан тұрардақыт. Антон, саха спортсменнерин туга билген сетихите кандык балаганяга турар ёсен андай дута хамгар дякаду. Анта бу маннык худиялы хыджан кырдыкка андай ду билген ортакуй ортакуй балаганя хаджар дяка хэ тога жетерген бу беге тогонус Хыллартан бу Советский Союз айгыраабытын кэндитте бу эмие тугунан шүйрэн суол буламыт. Онтан хака сака кейте онна хакалар хайдылары үддүк месте хайдыктаркен онна бу дуабат онна сахамат оңютунан беге бу оғылыру. Бу манна эти доска, эти матрица наук кем болар, этинне наука кистелене высағатар. Оға қарағар эти клетесіне форматы көрдіғыны үйірағарды шөй болар. Оның кәнікі ұлыған кей болағына ол отчет тұруға ренген, таблиса ұрыруға ренген бардығар. Туханнақ оның солталақ дейін. Оны көйде білбай. Гавриил Петрович, көрі, чүбі тейтір сахмаққа оғыны 6 сағаттан ағалық пүн сәпті, жарықтыйлар дөйін ейді? Антон, бұл 6 сағаттан, 6 сағаттан жері сахмаққа әртшілер оғы қамытын білекті, қаны фигура қайда қайысқанан қамары, бұл оны бейекі бұл 6-15 сағынағын, антон, бір сүрді чалқай үлігіпіт. Бәм пенсия барабын ден тоқтауыта, ол кәнне бұл ханға әдір специалист керін үлілі хеджер, онна бұл әдір жонлары көтірі тәңгі хаджан бұл ванның кіндер әдір аналыра бұл бігі олық бұтығар бұл именно әдір оғыларға кілінер бұл маңды көрігілері сейлері бұдан чүгас дейбін. Ванны бұл олаққа хайды бұтығар бейеке бұдан үрдік төгік үйіз болды. Сөп, аны білеген бұл кем бейе олақ бұтығар виртуалынай, бұл анығы технология әме кемелекті кейді олақ бұтығар. Әйгені тарайды да бейе олары бұл андайды ағас тені бітінде Оңыр көк бар болды да, білеген? Әп, онтан етіне мен бәем, тұз бәем өр үйбінен құлыбыра тоғуыны ұрлардаққа. Әте, ханға технология жа, ханға хайдандар дағына, ошылырға бейі пакалиния құлыбыра магнитофон, еңен сүрдақ магнитола, еңен сүрдақ шүйе болдығына. Білеген IT фармаққа жалдар. Әте, олық бұ үйе чеппірін егер. Бұл сайдығыға бейге әмей Арғыстаған ебет, оның қайдақтағын олық тоқтан қалбат, кейі барты сақмачы, дуачы болбат, олғының барын. Бұл именно кілінер тоқыдағынара, кілінер хөпкі бұл олыққа бейге қадғыла керер біт, ол самай
бияка чугас он будан кыйлах болот иде он каналах бун. Сэр Гавриил Петрович, адрес бун айталар себе де чол кайдыга техара? Бу оглору Ярославского 19-2 сахмат дуба кине. Аны болганы өй толкуй мейи эрчиллите холорбус сахмат дубат или атак эрчиллите ар кейттен элбек энергияны ылардын мен истебитим. Нен тогден этеңете. Отан этинде бем тоолан этекпин магарабын бу манна күскө үйе үрдөлгө хаджар спортсменнар кинлер өйрө өтүнөн бу бакка физическая мия бары сайдылактанлар. Онна эйлерин кыхтарын онна ханаларын хөпкө тууна хаджалар ди. Сайын кемге кадар этчи ат тоген айталар. Сайынга кемге лагдар халалар ол лагдарга бу билген онто эмне идебил эмне кратыклар иде онан ол идебилге чеп төвөстөгөнө этилгектеринче өлөлдүр. Дере манна оголор ичинде оголорлорун көрөбүт үтөө күндөн оголор. Ага. Вячеслав Павлович Варламов, намнагы олимпийский резерве спортивный осколотын тренера. Ага. Вячеслав Павлович, дерен намтан келе манна бу курот оголорун этчере бүккинду. Ага. Би ото филиа бүтүн корокка жартыбыт. А так осы база бут намга бар. Онтон эрде бу буюгатан мында шашнага келен жартыгы жабын. Он не до тюсу духа до резидентства школы Карпова жартал там. Бу интерести келлери олар манда бу жоннору бу жаркы чугас болан келлер ду бетер анан келбит олар баалар ду кайдагы сиен келлер. Онто анан келбит эми оор баа бар. Барта бир хоор бир хавып кота не жартнар оор эде таңга эбелери хелери ду маттаут оор эми баа бар. Хорохтор хоор тюс астартан жисак эми телени да хоор жисак эми хоор жартам па боондар. О эми ту хоор эми хоор онтон жартанандар ба не күчү Бо Никанорова Юлия бою Россия бастан келе, онтан аттегаровора протопопова ина үс месте обида. Онто осы барада результата оор. Оора икки жиди бактылы башыкы орден кыгытында, оора бира мастер норматын обида, бира мастерын тугун документы бар бита, онта ханан бу хоур бу Николай Байдам ген оо билен жартына оорор эме бөөрөн анне дүттөн эме медалля хоур ми Николай Фигур ген эме бөөрүн Европага оуне бөөрүн ба пандемия бааде оунягы эме Европатын медалля Россиятын эме медалля оорп бу мана тыннакты оюр көрүң болла ди бу дообатда оголортун айтеккара акын эсибиде билсекеңара мен Никанарова Юлия эмен Атына еді енді? Нет, Юлия. Юлия, аха. Юлия, қас аспеттен жартын ағын емін? Мен 5 аспеттен, Томиса Палычка басы қастан. Юлия, ән санағар бұ маңнан жарыған өреққар туғалырды? Аха, әйгі, ән қайығыр. Көмелігір математикаға, физикаға еген. Онлайн оңылар бар болатшыларды, онда өпсенінің приложениялармен оңығы тол, тұнақты оңырдар атынды? Аха. То баллар, интернет кадан баллар, бардыгар баллар. Неделя хасты келен жартан агатай? Эна кыныме тенкеби? Мен Протопопова Айына яна атакпын. Неделяга биге бесте жарктан агат. Айына тугу берере еха бу жарк. Антам бу жарк ток куйдурга чыгай. Се уроктарга математика чыгай. Сүргал жавка келен жартан ага? Сеп мақтал сетегелері Вячеслав Павлович әсі әйгі тоқ бұлан нақыты ендеке сұрықтар күрдің кәксенді? Аты бұ келер еттен май Гахубелска Россия бұрақтақ бұд, ол бұ перенесті күті бұрақтақтар, оны тағынан Россия чемпионаты бұрақтақтар. Оны та бұл аннар бұд күгіттір мастер нұрматын тоғыры бұрыр. Бұған оған дәрел, оған бұйкегіз,
Вот пандемия не вместо наряда уже нас аята, хорики усовато вон толсовах, вон толсовах, хорики митю хорики, вот на таха Россия Европа мир медалин урати вид хорика. Саха вот это же город дарай, бокрин, вот это не анкорин. Саха вот это, о, вот это же город дарай, ха. Он это белерин баварин, нинджартин, мастерство уровня гитахтарин, это барварир химбисити, топар, кюринга химбискалетр, бува. Бо керунге огнар яка хетта жор. Ага, оттан главне ого багавар бухта, он оттан бага, ага, интереста багавар, тур, он оттан главне ровуте турепитерен жор бу, кин турепитерен интереста интерес бедахтерен оттан ситиги келер. Олар махталларин вислапавш махтал ситигини багарабун оттан бири битти мүктенере чугахта, бири саланта ити бирипит андойдуга сахмака онан учо дабатыгар билинги чемпионнар. Ким нахтри ден септех эпет келе оксуут Алексей Юрьевич септех эпетети кайин. Оттан сахмака Норвегиятан Магнус Карлсон ден доматка болганан бири бир дудлахпут амматтан Андрей Федотов. Де Илья Васильев тен жүккүскай корот олохтоого бияка септега пети хуруен ыйыппыт бириспитин көрдөрүкка кинеха бетиксерепит. Жана оттан бу бу бурулуу хыжар кинеге тагыста бу Владимир Шпицин бири Думакка Федерация Совет президентине думатчыттардын 60 пут жоллохпун ден кинеге тагыста бул бурулуу хыжар кинегени билактыбыт онда бу Степан Степанович Ефимов сахмакка вернеха ден кинеге тиме. Мактал банан биги эфир бүтүмүктөндөр бу сахмат на добат. Кинин тунан бүгүнге эфирден тоомет тухалага билип болокутен эрелакт миктүбүт. Бу жекускага көрсө кадери. Спасибо.